Hinnanguliselt on Eestis vähemalt 50,000–90,000 söömishäirega inimest. Koroonaaeg on söömishäirete problemaatikat veelgi kriitilisemaks muutnud. Ärevuse tase on ju üldiselt tõusnud, ärevuse foon, ja söömishäired on niivõrd tugevalt ärevusega seotud, et tavapärane rutiin on ära kadunud, inimesed ei saa käia tavapäraselt tööl või koolis. Kõigist söömishäiretest kõige tõsisem on anoreksia, sest 25%-il juhtudest lõpeb see haigus surmaga. Snežana on pidanud anoreksiat põdevat tütart viima haiglasse jõuga viimases hädas, et päästa tütre elu. Minu tütar oli natuke üle 30 kilo viimast korda, kui ta läks haiglasse. Minu tütart on hospitaliseeritud 2 korda tahtest olemata raviga. Ravile kulutab pere igakuiselt ligi 600 eurot, mis käib aga ilmselgelt üle jõu. Poole aasta eest lõi Snežana söömishäirete liidu, et viia kokku abivajajad ja teenused, mida pakutakse söömishäiretega patsientidele tasuta. Näiteks pakub riik söömishäiretega patsientile 4300 euro eest teraapiat. Paraku ka kõik, kes seda vajaksid, ei ole seda saanud. Ühe juhtumi puhul on lausa juba 2 kuud. Me võitleme selle neiu eest, aga ta ei ole siia maani abini jõudnud, sellepärast, et lastekaitse töötaja käis kodus, tolmu ei ole, ehk söömishäired ka ei ole. Sama tüdruk on lapsepõlves kogenud vägistamist ning psühhiaater on tänaseks hinnanud, et tal on sügav depressioon ning lisaks ka söömishäire. Mõne päeva eest teatas sama tüdruk söömishäirete liidul, et ta on valmis teinud hüvastijätu kirja. Selles süsteemis on nagu lastekaitse sõna nagu peamine ja noh, nii ongi, et siis ei saa. Ega siin ei ole muud kui teha neid kohtumisi ja rääkida ja noh, eelkõige siis need ametnike vahel. Aga noh, lihtsalt see ametnike vahel suhtlus on ju alati väga pikk, aga abivajajale on iga päev piin.